Karayawan lullun in hinang hi Isa. Wala' siya nagdusa. Naghindu' hi Isa pasal sin Tuhan. In tau subay magad sin manga hindu'. In manga hindu' hi Isa, in katan tau baldusa. Mataud manga pakil iban bukun parachaya, in sila baldusa. Iyastulan sila ampa piyasaggaw hi Isa. Nagpaguyud in manga mulid hi Isa. Liyuraan siya sin manga sundalu, ampa siya binasa iban iyudju'-udju'. Sumagawa', wala' siya imatu. Ini asal bahagi' sin kiyapag-isunan sin Tuhan. Bukun hadja lubak in piyaminsana' kan Isa. Saga' liyansang pa siya pa salib. Biya' ha ini in dahan sin hukuman sin sara' nila ha waktu yadtu. Namung in Tuhan, nahinang bayad sin dusa ta in pagkamatay kan Isa. Tiyanggung hi Isa in buggat sin dusa mu iban dusa ku pagpatay niya. Bang kita bunnal mangandul kaniya, ampunun niya kita baldusa. Pangandul kamu ha manga himumungan sin Tuhan. Miyatay man hi Isa ha salib, kiyubu siya sin manga bagay niya pa lawm sin sungab batu, ampa tiyambul in lawang iban batu dakula' iban tibulung. Biyutangan sundalu jumaga ha kubul, supaya di' matakaw in bangkay. Naabut man hikatu sin adlaw, timibaw in manga mulid niya babai pa kubul. Pagkita' nila, wala' na duun hi Isa. Malaikat na in duun. Namung in malaikat, "Buhi' na nagbalik hi Isa. Wala' na di." Nalanyap in malaikat ubus mayan namichara. Buhi' na pa sakarang bihaun hi Isa, iban in sambahayang ta kaniya karungugan niya. Nabuhi' man nagbalik hi Isa, kita' siya sin manga mulid niya, iban mataud in nakakita' iban nakapagbichara kan Isa. Hambuuk mulid niya hi Tomas ini namung, "Bang ku di' kakitaan in manga pali ha pad lima niya, di' aku magkahagad buhi' da siya." Kitaan niyu in patta' ini. Kakitaan ta hi Isa mawn kan Tomas, ampa piyakita' in manga pali niya. Magtuy na nagkahagad hi Tomas. Hi Isa tuwi' buhi', nagbalik iban tag-ipun niya. Naabut kapatan adlaw dayn ha pagbangun hi Isa, tipun niya in manga mulid, ampa diya pa taas sin bud. Namung siya, "Naabut na in waktu, aku ini magbalik na pa surga'. Pagtaykud ku, pagnasihat kamu pa katan manusiya'. In bakas ku na tiyanggung in dusa nila, supaya mapuas sila dayn ha murka' iban hukuman. In mangandul kāku' maampun ampa siya makasud surga'. Hipara ku da kuman in Ruh Kudus supaya kamu karihilan kusug." Kita' nila iyangkat pa taas sin langit hi Isa. Timanjak magtuy in duwa malaikat, nagbichara, "Awn da adlaw magbalik hi Isa mari." Ubus man namichara, nalanyap sila. In bayta' pa hi Isa, magbalik siya, magmumus sin manga ummat niya supaya karihilan kabuhi' iban makapaghambuuk sila iban hi Isa ha surga'. Bang kaw mangandul kan Isa bihaun, makaagad da kaw pa surga' ha adlaw mahuli. In salib, nagpatumtum kātu' sin kamatay kan Isa. Hi Isa Al-Masih wala' nagdusa, sagawa' iyakuhan niya in sakit sin binsana' pa baran niya. Miyatay ha salib timanggung sin dusa, supaya kumugdan kaniya in hukuman muas dayn ha tau. Ubus man in waktu niya mapatay, nabuhi' siya nagbalik. Sakap siya tumabang ha manga tau nangandul kaniya. Bang kita magtawbat iban mangandul kaniya, ampunun kita iban tabangan kita sin Ruh Kudus magad ha pag-agi sin Tuhan. Ha adlaw mahuli, makapaghambuuk kitaniyu iban siya ha surga'. Bayta' hi Isa, duwa in dan, dan maluwag iban dan masigpit. Katan manusiya' yari ha dan maluwag. Dan ini in duma kaymu pa hukuman binsana' ha lawm nalka'. Bang in tau mangandul magad sin hindu' hi Isa, hikabin in dan ini, sumud siya pa dan masigpit. Tumubtub pa kabuhi' ha surga' iban Tuhan. Mabaya' ba kamu mangandul kan Isa? Bang kaw mabaya', pamichara kaw pa Tuhan biya' ini. O Tuhan, magsabunnal aku baldusahan. Parachaya aku in Isa miyatay ha salib, timanggung sin dusa ku, supaya di' na aku mabinasa. Ampuna aku, susiya in atay ku, supaya aku makapaghambuuk iban Tuhan. Tuhan ku, magsukul. Amin. Bang kaw mamichara pa Tuhan biya' ini, taymaun kaw anak sin Tuhan, iban in Tuhan Ama' mu na. Bang kita magkahagad in Isa miyatay timanggung sin dusa ta, maampun kita dayn ha dusa. Matawag ta na Ama' in Tuhan, manjari in kita matawag na anak niya. Kabayaan sin Tuhan in manusiya' dayn ha katan bangsa iban katan parhimpunan magad kaniya. Ha lawm patta' ini, kakitaan ta hi Isa tumayma' ha manga manusiya' miyagad kaniya. Kabayaan sin Tuhan in ikaw iban aku magkahagad ha anak niya, hi Isa Al-Masih, supaya mahinang kita manga anak sin Tuhan. Ha lawm sin patta' ini kakitaan ta hi Isa Al-Masih nagsuysuy iban hi Nicodemus hambuuk pakil. Piyahati hi Isa Al-Masih in kita subay magpinda supaya makasud surga'. Ruh Kudus da in makapinda katu', di' sa kita makapinda sin baran ta sabab asal kita baldusa. Bang taymaun ta in kita baldusa ampa kita magkahagad in hi Isa Al-Masih in makalapas katu' dayn ha dusa, pindahan sin Ruh in pagkatau natu'. Bang kaw mangayu' kaampunan sin dusa mu kan Isa Al-Masih, susihun kaw sin Ruh Kudus ampa pindahun in kaw pi'il mu. Nabuhi' man nagbalik hi Isa Al-Masih, minuwi' ini pa hula' niya ha surga'. Dayn duun, nagtipun-tipun in manga mulid niya ampa sila nagbichara pa Tuhan. Saruun-duun, nanaug in Ruh Kudus ampa timapu' pa kaniya-kaniya. Dimihil barakat kawasa dayn ha Tuhan, makapagnasihat sila pasal hi Isa. Ruh Kudus in tabang nila. Ruh Kudus timabang supaya kahangpatan nila in parman sin Tuhan, iban makahinang sila kasanglitan iban kakugan pa Tuhan. Bang kiyaungsud mu na in baran mu pa Tuhan, kadihilan kaw isab Ruh Kudus kaagi niya. In tau wala' pa nakapangandul kan Isa Al-Masih, sali' da siya sin hambuuk tau miyamanaw ha katigidluman, way kasawahan. Bang kita nakatayma' kan Isa Al-Masih, biya' da kita sin nagpapanaw ha silak sin adlaw, masawa, masahaya, sabab Ruh Kudus in himindu' iban umambit katu' pa asal lalabayan pa Tuhan, kiyasabbut ha kitab. In ummat hi Isa subay magad sin manga hindu' kiyasabbut sin kitab. In kitab ini parman sin Tuhan. Nasabbut sin kitab in mulid hi Isa subay ayaw umasawa sin ta asawa siya. Ayaw mangallu', ayaw manakaw, iban ayaw sumamba pa manga balhala' atawa aluas sin tau miyamatay na. Almasihin in hipagtag ha manga mulid hi Isa. In almasihin subay himinang sin manga pamandu' sin Tuhan. In bana almasihin subay malasa asawa. In asawa almasihin subay isab magparakag ha bana. Magtabang-tiyabangi in karuwa sila ampa hinduan in manga anak sin manga hindu' hi Isa.